Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madodo sedding. Cakkaruddu kapang. Ulangi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab salam saya, saya doakan semoga dipanjangkan umurnya oleh Allah, amin. Ditambahkan rezekinya, amin. Diangkat penyakitnya, amin. Mammagi-magi barakkana bere sellengnge, sininna anak darae nennia kalloloe engkae koe hadere'e, ipasiruntukeng manengngi jodona ko Fuang Allah Ta'ala, amin. Naccue topa jandae nennia dudae, amin. Yang tidak menjawab salam saya, saya doakan semoga suaminya menikah lagi, amin. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ahallallahu nikah wa harrama zina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Maha suci Allah yang telah menciptakan istri-istri untuk kalian para laki-laki, agar kalian merasa tenteram, merasa bahagia, merasa senang. Jadi, tujuan dari pernikahan, Bapak Ibu, adalah bagaimana kita menghadapi hidup ini dengan penuh ketenangan dan penuh kebahagiaan. Dan itulah mungkin yang dialami oleh kedua pasangan kita yang ada di depan duduk bersanding laksana raja dan ratu, yaitu Jumadi P yang telah mendapatkan pujaan hati belahan jiwanya yang bernama Siti Halijah, dan Muhammad Yunus P yang telah mendapatkan juga kekasih pujaan hatinya yang bernama Mardiana. Beliau duduk di depan kita mendambakan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan, Bapak Ibu, kita berdoa, mudah-mudahan satu tahun yang akan datang kita kembali mendapatkan undangan dari kedua mempelai, dari kedua pasangan di atas dalam rangka acara akikana anakna botting parue. Amin ya rabbal alamin. Pa iya terus terang, Pak Ibu, alhamdulillah, pammasena Puangnge, iko iya mannaseha, alhamdulillah, paling lama pengantin baru 1 tahun, engkana anak-anak kasi. Engka to 7 pulemmi, engka lalo 2 pulemmi. Iye, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Loka jolo makkutana ko botting parue. Tabe Muhammad Yunus, Pak Jumadi, parellu tapahang, untuk mendapatkan keluarga sakinah mawaddah warahmah tidak semudah membalikan telapak tangan. Ada tugas dan tanggung jawab kita, Pak Ibu. Tugas sebagai seorang suami dan tugas sebagai seorang istri. Aga tugasta idi lakkewe, tabe Muhammad Yunus, Jumadi, aga tugasta? Satu, kata Allah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Suami adalah pemimpin bagi istrinya. Artinya apa? Bagaimana membimbing istri, bukan membinasakan. Bagaimana menasehati istri, bukan menyakiti. Pa mega to lakke patenda-tendang, cedde bawang kesalahanna bene tappa natendasi. Jangan. Kenapa? Kita itu adalah pemimpin. Satu. Yang kedua, tabe Pak Jumadi, Pak Yunus, agak mulai tadi, sejak akad nikah berlangsung, sininna tanggung jawabna beneta akan, tanggung jawabna tomatoanna beneta akan beralih kepada kita. Jadi semua tanggung jawab orang tua istri kita, Jumadi, Yunus, akan beralih kepada kita sebagai seorang suami. Jadi idi maneng tu tanggungi beneta, idi maneng tanggungi beneta. Ya, tanggung jawabta. Aga kebutuhanna beneta, Pak Jumadi, Yunus? Engka appa kebutuhan dasarna beneta. Aga ero? Aju, waju, kaju, aju-aju. Jadi Jumadi, Yunus, ji maneng. Aju artinya sediakan tempat tinggal istri kita. Dua, waju, ellingangi pakeang beneta. Tiga, kaju, panre beneta. Eppa, aju-aju. Aga yaseng aju-aju, Jumadi, Yunus? Makkeda tau riolota, iko buranewe yekko meloko botting, paressa jolo aju-ajummu, berapa PK dan tenaga kuda yang kau punya. Magai? Nasaba mohon maaf Jumadi, Yunus, namo maloppo bolata, maluang dare'ta, maluang galutta, ko degaga aju-ajutta, nasalaiki beneta. Jumadi, engka mo aju-ajutta? Yunus, oh Yunus. Maju-jutta. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Kemudian selanjutnya, tabe Jumadi Yunus, aja lalo musekke ko benemu. Magai, de'gaga makkunrai poji tau sekke'e. Betul, Bu? De'gaga makkunrai poji tau sekke'e. Bahkan tau sekke'e lagi cacca tau sekke'e. Ini jamaah yang dirahmati Allah. Pangkai matoto laki liwe sekke'na. Onro sekke'na namo sulara lalenna engka to kanto-kantona. Matinroi, maddompe matinro. Tama WC, napaccui dompe'na. La ilaha illallah, iye. Loi kasi jokka pasae benena, mello dui ko lakkenna, naleng nota jolo, anunna, benena. Ke nota jolo muliseki. 2000 nila tahue, 2000 nila tempewe, 10.000 nila balewe. Napa kasi naleng benena dui 15.000, liwe sekke'na. Ina yasengnge lakke BRI. Ayaseng lakke BRI, burane rekke'na Republik Indonesia. Iye ko mappake modele'na lakketta, Bu, sorobani ko jambatangnge. De'gaga tenunna, iparakai lakke sekke'e. Anu kasi Ustaz, usayang ladde kasi lakkeku. De nalemmu nyawaku kasi soro ko jambatangnge. Iye ko de nalemmu nyawata soro ko jambatangnge, nasaba, ambo'na anak-anakta ada cara kedua. Iye, apa cara kedua? Iye ko engka pabbalu koke-koke lalo tassafirabani boto-botolo. De'gaga guna lakke sekke parakai. Makanya, Pak Jumadi Yunus, aja lalo musekke ko benemu, ya. De'gaga makkunrai poji tau sekke. Yang kedua, tabe Jumadi jolo. Giliki gare tangnga ko beneta. Giliki tangnga beneta. Cantik. Cantik Jumadi. Wih, cantik ladde gare. Yunus, gili toki tangnga beneta. Oh, Yunus. Parellui tapa Jumadi, parellui tapa Yunus, makkedai, makkokkoe tu cantik de na cantik bawang tauwe. Engka ongkosokna Jumadi, engka ongkosokna Yunus, apalagi makkokkoe menre lina beddae. Iye, napa itu beddana makkunrai Jumadi, Yunus, tellung rupa memanni. Nape bedda? Jadi pasadia memanni duimu makkokkoe. Nape bedda tellung rupa memanni, aga mappota, mapeto, makkoca. Katona tambai seddi malita. Pa iya itu makkunrai makkokkoe de'gaga, semakin hari pede tatambai beddana makkunrai. Engkani, aga senna RDL, engka to Wardah, engka to Sari Ayu, engka to Geng Oper. Geng Oper asenna, Bu? Oh, make over. Waseng Geng Oper, engka to yaseng skincare, pada-pada napake beneku. Iya. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa ija tu makkunrai la ilaha illallah. Iya, mammode 3 jang, magi melo maneng napake beddana. Pura napake beddana, naanu si, nagasenna, nasedo si, naliner si, napaye sedona koe, natambai sedo, napakkalu koe, napakkalu menre. Akkadaka, "We, kenapa lagi ditambah begitu, Bu?" Naseng anu, Ustaz, supaya mirip tongki artis Korea. Motong seperti artis Korea, baru 60 tahun mi umurnya, pese topa. Jamaah yang dirahmati Allah. Ah, jadi itu cantik e Jumadi Yunus, de na cantik bawang toe, pasadia doimu. Kemudian yang kedua, iya tu ko purani botting tauwe, engka na bolata, biasa mega ladde cinnana makkunraie. Magai, pamia tu makkunraie tellu sifana. Pertama, masipa ana-anai, patteriang na paccoddokeng. Dua, masipa to sogi i, cede-cede melo si melli. Ya, engka na anunna melo si tambai, engka na wajunna melo tambai tellu. Seddi keluargana botting, seddi to baju pesta. Ah, jadi ko lalenna siulengnge eppa keluargana botting, eppa to baju pesta. Pasadia memang ni diu melli baju pesta. Ini jamaah yang dirahmati Allah. Sipana yang ketiga, pananakeng. Ya, itu makkunrai tu pananakeng. Pasadia memang ni duita, magai, itu makkunrai mega ladde cinnana. Purani yallingeng bola, melo si yallingeng lise'na. Aga lise'na, melo yallingeng kompor gas. Ya, engkana kompor gasna, melo si yallingeng kulkas. Engkana kulkasna, melo si yallingeng pemanas. Es maneng terakhirna Jumadi, Yunus, es maneng. Engkana pemanasna, melo si yallingeng kipas. Engkana kipasna, melo si yallingeng tas. Engkana tasna, melo si yallingeng emas. Engkana emasna, melo si yallingeng ras, oto ras. Makkeda Pak Jumadi Yunus, tambai pi sedding di aga, stres. Es to terakhirna. Makkedai Halija, na Mardiana, "Iyeko pale de taulle mellingaka oto ras, Daeng, yang penting engka iyaro seddie." Aga, paccas. Yunus, matedde mo paccasta? Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, kemudian selanjutnya, idi makkunraie engka to tu tugasta. Aga tugasta idi makkunraie? Makkeda tau riolota Mardiana Halija, iko makkunraie, yekko meloko sipupureng pakkajo sero sibawa lakkemmu, jagai laloi barisi tellue. Aga yaseng barisi tellu, Ndi? Pertama, A, I, U. A, anrena lakketta pakanjaki, I, inungenna lakketta pakessingi, U, ulunna lakketta jampangi. Halija, Mardiana, engka tu dua ulunna lakketta farallu tajampangi. Iye, ulu yase'na Mardiana Halija tajampangi supaya de'na kaita-ita. Ulu yawana tajampangi toi supaya de'na katama-tama. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Caranya bagaimana? Makkeda Nabitta, "Iza anzarta ilaika syarratka." Apabila suamimu melihatmu, maka tersenyumlah. Jadi, ero tugasta idi, Bu, ko natangngaki lakketta, micawa-cawa biruki, aja tuli mattamussu. Maka toji tu makkunrai nasalai tangko lakkenna, de'pa aja tuli mattamussu. Iyapa namacawa ko tanggala barui. Ko tanggala cuai, ko de'na segitiga tappana, persegi panjangi. Terlambat-terlambat cedde lakkenna pole kantoroe, mannenna si. Te, dari mana, kenapa baru pulang? Itu juga baju kayak tak ganti. Biasa jam 5 ko pulang, ini jam 10 malam baru pulang ko. Ini dari mana? De'gaga capu-capu tili mannenna. Awe, jangan mako masuk di kamar tidur, di ruang tamu mako tidur. Siapa suruh terlambat ko? Nabilang suamina, anu mana, barusan ka terima gaji. Eh, masuk maki pale. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Halija Mardiana, ko melo i jokka lakketta majjama, mappallaung, maka lepaslah dia dengan senyuman. Ko farellui antarai lettu pintu bolata, nappa tabau limanna. Ya, bau limanna lakketta Halija Mardiana. Eh, Daeng, hati-hati ki di jalan na, semangat ki cari rezeki, kutunggu ki pulang, ku sayang sekali ki tu. Ammuah. Baui limanna, pokona. Iye, de'na tu nakaita-ita, apalagi ku wita geretta'na ji, de' jus kede. Pada-pada geretta'na Jumadi na Yunus. Iye, ku wita pole yolo, samanna engka na ta'limanna makkunrai pura nabellei. Apa ku wita pole yolo, pada je pemeran utamana Ikatan Cinta. Jamaah yang dirahmati Allah. Engka si lesu lakketta Mardiana Halija, maka sambutlah dia dengan senyuman. Apa idi tu lakkewe, Bu, terus terang, yekko engkani lesu pole mappallaung majjama, iritani beneta purani cemme makanjani pakeanna samanna teddengi puru'e, lennyai tekkoe. Nappi rita beneta ro, engka siki tudang-tudang, najokkai siki, "Daeng, aga tu tacinnai, Daeng? Iyaga purae manasu, sadiani ko yasenna mejangnge, anunna pannasue sadia toni, tapileni, Daeng, tega tapoji." Nyameppa Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Perbaiki pelayananta Halija Mardiana. Makanya itu, Ibu, sering saya sampaikan, makkeda idi makkunrai haruski macca mannasu. Iye, pintarki memasak, itu tonji tu natinggi uang panaita. Pang ada tong itu perempuan tinggi sekali uang panaina, baru tidak pintar ki memasak. Berapa uang panaina? 200 juta. Namo wai mi nanasu mangoto. Ini jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi agi-agi napoji lakketta ni ebburengi. Napoji minum kopi, ta ebbureng kopi. Pak Jumadi, tapoji minum kopi. De, ko susu? De to. Yunus? Poji minum susu, Yunus? Susu aga? Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulu yawana, tabe, pekko carana ijagai supaya de' nakatama-tama. Baja sangadie, yarega matu ko wenni takkuang ka amma na makkalolo-kalolo, tapangi Halija Mardiana makkeda engka tu nasappa kasi ero lima makkalolo-kalolo e. Aga nasappa Halija? Bulu Arafah. Ini jamaah yang dirahmati Allah. Oleh karena itu, istri yang baik, yekko engka nasedding engka makkalolo-kalolo, tale limanna lakketta nappa tapattujungeng makkeda yega tasappa, Daeng. Aja mutangkisi. Pangka to tu makkunrai cedde-cedde matangkisi, cedde-cedde matangkisi. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi ibadah. Ibadah, Bapak Ibu, aga naseng Nabitta? Yekko makkunrai mellau mangera, yalengngi apala ko Fuang Allah Ta'ala pande narekko menre umroh ciceng. Yekko idi mangera makkunrai. Yekko idi burane mangera, yalettoki apala ko Fuang Allah Ta'ala pande narekko makkarobaki seddi ontaha. Aro, Pak. Jadi matu ko lesuki, Pak, biasa tu ko poleki bottingnge macinna-cinna tokki. Lesuki bolata, Pak, masiriki ko beneta. Kebbi bawanni, mana loko ka umroh. Napahanni tu, arega idi, Bu, masiri-siriki ko lakketta tapi macinnaki, poda bawanni, Pak, loki ga makkaroba. Mette'ni tu siaga ronde. Jamaah yang dirahmati Allah. Pada toni di botting barue. Tabe Jumadi. Seddi ronde Jumadi, seddi to onta palanna. Ko dua ronde, dua to onta palanna. Tellu ronde, tellu to onta palanna. Aja mupa ganna pitu ronde, mammateko nakaroba benemu. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu. Nah, kemudian selanjutnya, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Artinya apa, Bapak Ibu? Dunia ini sementara, suatu saat kita akan tinggalkan. Kalau bukan kita yang meninggalkan dunia, dunia akan berkata kepada kita, "Selamat tinggal." Oleh karena itu, siapkan diri kita untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama aja lalo tatettang yasengnge sempajang. Mari kita laksanakan salat. Kenapa? Karena salat adalah tiang agama. Salat adalah kunci segala kebaikan, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Yang terakhir, tabe pengantin baru yang ada di depan saya, di balik kebahagiaanta hari ini ada orang yang pernah menderita. Di balik kebahagiaanta hari ini ada orang yang pernah berjuang bersimbah darah. Siapa mereka? Yaitu kedua orang tua kita. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, di balik kesuksesan kita hari ini, Pak, ada orang yang pernah menderita, berjuang bersimbah darah membesarkan kita. Siapa? Yaitu kedua orang tua kita. Oleh karena itu, baja sangadie ndi ta ko nalekki dalle Fuang Allah Ta'ala, jangan pernah lupa kepada kedua orang tua. Kenapa? Dialah orang yang sangat luar biasa dalam kehidupan kita. Bapak kita, Pak, luar biasa perjuangannya. Pergi pagi, pulang malam, kerja keras, banting tulang, peras keringat. Pokoknya kasar tangannya, keriput mukanya. Bahkan malasani ambo'ta, Pak, Ibu, dia tidak tanya anaknya, dia tidak tanya istrinya, makkeda malasaka. Kenapa? Dia tidak mau anaknya tahu, dia tidak mau anaknya ikut bersedih karena penyakitnya. Makanya itu Yunus Jumadi, engka kasi tomatoa, iya mana irissengi lasanna tama mani rumah sakit, makkena-kena kanker. Magai nasobbu kasi lasanna, wedding ammai, de naissengi benena, de naissengi anakna, supaya dia tidak ikut bersedih, jamaah yang dirahmati Allah. Itulah perjuangan seorang ayah. Rela nataro sirina, wedding ammai kasi minre doi ko bali bolana untuk menyekolahkan anaknya. Itulah seorang ayah yang sangat luar biasa. Ibu kita, Pak, luar biasa juga perjuangannya. Bukan main, 9 bulan 10 hari ibu mengandung kita. Iya, banti apa, peras keringat. Ibu kita melahirkan kita dengan bersimbah darah. Tabe, Jumadi, Yunus, yetu kasi indo'ta wattutta melo najajiang dua mi natajeng aga, kalau bukan mati, setengah mati. Itu perjuangan seorang ibu. Dua mi natajeng wattutta melo najajiang aga, kalau bukan mati, setengah mati. Taggattungi suali ajena ri kalebbonna kuburu'e siwalu ri pottanangnge nataro peddi kasi lapong indo. Oleh karena itu, baja sangadie ndi ta ko nalekki dalle Fuang Allah Ta'ala, maka jangan durhaka kepada kedua orang tua. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yang masih punya orang tua hari ini, sayangi dia, cium tangannya, peluk dia. Kenapa? Karena ada orang yang ingin mencium tangan ibunya, ada orang yang ingin memeluk ayahnya, tetapi sudah tidak bisa. Kenapa? Sudah dipanggil oleh Allah. Maka Pak Ibu, hari ini orang tua kita masih hidup, maka bersyukurlah. Kenapa? Kita mau cium tangannya bisa. Kita mau peluk dirinya bisa. Ada orang yang ingin sekali mencium tangan ibunya, ada orang yang ingin sekali memeluk ayahnya, tetapi sudah tidak bisa lagi. Kenapa? Sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, baja sangadie ndi, aja lalo mudoraka, aja lalo mupakatuna tu de pajajiammu. Kenapa? Orang yang durhaka kepada kedua orang tua tidak akan mendapatkan kebahagiaan dunia dan kebahagiaan akhirat. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, inilah yang sempat saya sampaikan. Sebenarnya masih panjang, tetapi karena waktu yang membatasi, oleh karena itu, mari kita tutup dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naimin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar.